Adam Mickiewicz, Pan Tadeusz, Księga XI, rok 1812, fragment. O roku, uf! Kto Ciebie widział w naszym kraju? Ciebie lud zowie dotąd rokiem urodzaju, a żołnierz rokiem wojny. Dotąd lubią starzy od Tobie bajać, dotąd. Pieśń o tobie marzy. Z dawna byłeś niebieskim oznajmiony cudem i poprzedzony głuchą wieścią między ludem. Ogarnęło Litwinów serca z wiosny słońcem jakieś dziwne przeczucie, jak przed świata końcem, jakieś oczekiwanie, tęskne i radośne. Kiedy pierwszy raz bydło wygnano na wiosnę, Uważano, że chociaż zgłodniałe i chude, Nie biegło na ruń, co już umoiła grudę, Lecz kładło się na rolę i schyliwszy głowy, Ryczało albo żuło swój pokarm zimowy. I wieśniacy ciągnący na jarzynę pługi Nie cieszą się, jak zwykle, z końca zimy długi. Nie śpiewają piosenek, pracują leniwo, jakby nie pamiętali na zasiew i żniwo. Co krok wstrzymują woły i podjestki w bronie, i poglądają z trwogą ku zachodniej stronie. Jakby z tej strony miał się objawić cud jaki, i uważają z trwogą wracające ptaki, bo już bocian przyleciał do rodzinnej sosny i rozpiął skrzydła białe, wczesny sztandar wiosny. A za nim, krzykliwymi, nadciągnąwszy półki, gromadziły się ponad wodami jaskółki, i z ziemi zmarzłej brały błoto na swe domki. W wieczór słychać w zaroślach szept ciągnącej słomki, i stada dzikich gęsi szumią ponad lasem, i znużone na popas, spadają z hałasem, a w głębi ciemnej nieba wciąż jęczą żurawie. Słysząc to, Nocni stróże pytają w obawie, skąd w królestwie skrzydlatym tyle zamieszania, jaka burza te ptaki tak wcześnie wygania. Aż oto nowe stada, jakby gilów, siewek i szpaków, stada jasnych kit i chorągiewek zajaśniały na wzgórkach, spadają na błonie. Konnica! Dziwne stroje, niewidziane bronie, Pułk za pułkiem, a środkiem, jak stopione śniegi, Płyną drogami kute żelazem szeregi. Z lasów czernią się czapki, rzęd bagnetów błyska, Roją się nieźliczone piechoty mrowiska. Wszyscy na północ, rzekłbyś, Iż wączas z wyraju, za ptastwem i lud ruszył do naszego kraju, pędzony niepojętą instynktową mocą. Konie, ludzie, armaty, orły dniem i nocą płyną, na niebie gorą tu i ówdzie łuny. Ziemia drży, słychać, biją stronami pioruny. Wojna, wojna. Nie było w litwie kąta ziemi, gdzieby jej huk nie doszedł. Pomiędzy ciemnymi puszczami chłop, którego dziady i rodzice pomarli, nie wyjrzawszy za lasu granice, który innych na niebie nie rozumiał krzyków, prócz wichrów, a na ziemi prócz bestyi ryków, gości innych nie widział oprócz współleśników, teraz widzi. Na niebie dziwna łuna pała. Puszczy łoskot. To kula od jakiegoś działa, Zbłądziwszy z pola bitwy, dróg w lesie szukała, Rwąc pnie, siekąc gałęzie. Żubr, brodacz sędziwy, Zadrżał we mchu. Najeżył długie włosie grzywy, Wstaje na wpół, Na przednich nogach się opiera I potrząsając brodą, Zdziwiony spoziera. Na błyskające nagle Między łomem zgliszcze. Był to zbłąkany granat. Kręci się, wre, świszcze, pękł z hukiem jakby piorun. Żubr, pierwszy raz w życiu, zląkł się i uciekł w głębszym schować się ukryciu. Bitwa. Gdzie? W której stronie? pytają młodzieńce. Chwytają broń. Kobiety wznoszą w niebo ręce, wszyscy pewni zwycięstwa wołają ze łzami. Bóg jest z Napoleonem, Napoleon z nami. O wiosno, kto Cię widział w ten czas w naszym kraju? Pamiętna wiosno wojny, wiosno urodzaju. O, wiosno, kto Cię widział, jak byłaś kwitnąca z Bożami i trawami, a ludźmi błyszcząca, obfita we zdarzenia, nadzieją brzemienna. Ja Ciebie dotąd widzę, piękna marosenna, urodzony w niewoli, okuty w powiciu. Ja tylko jedną taką wiosnę. Miałem w życiu.